Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sahabat-sahabat semua ini yang punya keluhan sesak napas, ini ada alat yang namanya mesh nebulizer. Ini untuk membantu kita kalau kita kena debu, pilek atau batuk, bisa diobati dengan ini. Di sini saya akan membantu cara memasang nih alatnya. Nih, ini caranya membuka. Ini fungsinya ini untuk membersihkan. Diangkat seperti ini. Ini saya bersih. Kalau mau menerapkan, ditekan lagi, dimasukkan lagi. Ini habis. Ini pakai cas yang 4, cas HP, apa-apa. Ini ada tombolnya. Ini tempat baterai, bisa sama baterai, bisa juga tidak. Masangnya seperti ini ada 2. Ini dimasukkan, kita tes uji coba. Ini dicolokkan. Kita kasih air sedikit saja, kira-kira setengahnya ini, sedikit aja. Sekarang kita tes ya. Nih, untuk yang punya keluhan batuk, pilek, sesak napas, ini ada nih, lihat. Ada uapnya ini. Ini sistem terapi uap ini. Ini kalau ditekan 1, udaranya biasa. Tekan 1 lagi, tambah besar. 3 kali mati, ya kan? Nah, semoga bermanfaat untuk bolo-bolo semua, ya.